Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dili pas kasama kinibugod kayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran dili damag winupas pasamak. Dili sumbat dili agtuturay kadili issues. Ken kalikagom dili umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagom tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinayto yung programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Aldaw ti Lunes, papagayam, isublimi man na po di programa ti ANR Online. Kalpasan na po nga napabagyan tayo man na po iti sakit, iti napalabas nga aldaw. Gagigim ken kaabsat, awan ti sumngaw nga busis tayo. That was Thursday, iti Wednesday po, di naudi nga pa nagprograma tayo. Talaga nga madlaw tayo na po diti paparaw nga urita, medyo at dapay laeng kakabsat ken gagayim. Talaga nga isarko na, maki. Ado di kitay chat-chat met tinumuti biyang ako na daw orisyak, kastoy, ano na, gagayim ken kakabsat. Okay, dada po di pagayam yun ni Robert De La Cruz, kadwa tayo ti technical control, ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, tapno idanon mi manen. Ti sabali pa parang ti programa Damdamag ni Berto. Dito po idasarmi di pagtengken pasamak damdamag nga mumi nga dati pakasiknan tay amin nga sapada pakiraman na po nga paset apo ti panangin formar ti ANR Online kada kayo. Kang runana po intay pagsasaritaan iti deti nga aldawa deti pasama ka po ijay Israel. Deti gulpe apo nga panangraot ti Hamas kadagiti Israelitas gagiyem ken kabzat adagayam digiti okasyon na po long celebration eja Israel nga dito ti makita nga ginundawayan ti militante ag grupo nga Hamas gagiyem ken kabzat amuyo kadi ti pagiliante nga Pilipinas babaeng ti presidente Ferdinand Marcos nangipadaanon na po ti panagipagrik na kadagiti napapatay ije Israel ken kinundener na dito panangatake ti Hamas together with Speaker Martin Romualdez kinundener na metapo dito ti may sa kadagiti dakkel problema tattaapo kadagiti nga pasamak ije Israel dito pan nakairamraman dagiti adu nga Pilipinos gagayem ken kabsat nga makakaotibo digiti sa baling nga nasyon na po adu digiti nang paiget ti seguridad dan digiti adda ti Israeli community na nga nasyon kasko may Germany, United Kingdom, Francia pinaigitan da po ti seguridad da gagayem ken kaabsat gapu pay laing ti posible nga panangituloy wenno atakyem met ti Hamas digitay digitay komunidad nga ayan digiti Israelitas gagayem ken kabsat okay kabayatan na gagiyem ken kabsat digiti sa balin tupay nga dama ay padaanan nyo apo diti inuman tayo iti maysa nga adayjay Haifa Israel maysa kadaraan tayo apo taga Ilocos Norte from Pagudpud Ilocos Norte ni Ma'am Angel Opwer Daluzon adayjay Haifa Israel gagiyem ken kabsat but isuna from Pagudpud 17 years na po ijay Israel gagiyem ken kabsat. Ken padaanan nyo apo dito sa bali manen nga programa nga kalikagom ni Presidente Marcos nga may tulong kadigiti mangmangged wenno digiti mannalon gagiyem ken kabsat ken big time rollback apo di presyo digiti produkto petrolyo posible apo nga may patungpal into no bigat gagiyem ken kabsat ti grupo nga piston, grupo digiti drivers and operators paibas basura dati oil deregulation law gagayem ken kabsat kay kayat da apo nga adda subsidy mas napimpintas kano ngem ti maingato apo iti pamasahe gagayem ken kabsat ken may nga chep para luto naalana po ti Cebu nga agbalor iti 1.5 million pesos manipo da po ijay Makati. Digito iken sabsawali pa idanon mi kada kayo tilasod ti maysa nga oras para di programa Damdamag ni Berto.
Daytoyen tinururan di gisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden dati panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi iti data, ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo ang lugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko diti kadaanan aging gani di kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, tuloy-tuloy po. Tintay pa nagpipinadamag. Naman tayo kini Ma'am Angel Luzon. Manipo na po ijay Haifa Israel. Gagayim kayong kamsat. Makainuman tayo. Inline na po ka dito pasama kita sa unga lugar. Okay na? Andyan na. Okay, Ma'am Angel, thank you very much. Good morning. Para ka na kayo dito Israel. Afternoon me dito Pilipinas. It's 12:13 in the afternoon. Noon apo Ma'am Angel. So kumusta kayo? Especially kada kayo nga kadaraan nga Filipino. Kada ti manarimaan na gyera dita Israel, Ma'am Angel. Hello sir. Hello sir Robert. Maganda. Naimbag nga aldaw tayo amin apo. Ada kiti tatahay pa Israel. Sinadyak talaga tirimwatat nang may pakita kanyayo. Ma'am Angel, please paki-rotate yung yung camera mo. Landscape. Okay. Sige pa. Isa pang i-rotate pa konti na lang. Ayan, yan. Okay, ma'am. Okay. So, yung Haifa, yun, nasaan po kayo ngayon? Gaano kataas po yung kinalalagyan nyo po ngayon? Kasunod ka nga to dito. Nangatod dito yung kutata, sir. Bale, dakam tuktok ti bantay na. Dakti bantay ti pinakatuktok na dito yung Haifa. So, dito yung ngayan ko, makikita mo ko DJ, parte ti Lebanon. Okay. Yung ti Lebanon, tapos ito yung mga banda, ito ti Syria. Bale, itiga sa amin, South Nukwa DJ, sir. Bale, ijayan talaga nga na nagkuan iti gera kat 6 hours drive. Nukwa, gana jay. Okay. So, medyo adayo kami mat, kaya lang DJ pakaabutan, DJ racket nga bumagsak. Ay 2 hours lang ti biyahe o 1.5 hour ti biyahe. Babaan iti bus. So kasjay ti kada yung minukwa jay pag kadanunan ajay racket nukwa sir. So tatamot kampay laang safe kami takampay mat nga nakadandanon pero Jerusalem kum Tel Aviv talaga ti pagbagsakan datata mostly. So ano yung mga lugar? Digiti parte ti Israel nga talagang totally affected kada ti iraraot digiti Hamas militants. Jay parte na iti Gaza border. Kasla ko maijay tata digiti adu ti Pilipino nga kasi tata idi rabi before kami nga naturog inam ajay rumrumwar nga na missing nga mauawan tapos hanapon da pailaeng kan ada talon sa dijayan nga nagpakita nga natay adyan po sir. Bale dagijay mga G2G da adyan makungkuna nga government to government kan dagijay daduma basit tikwa mga agriculture student da. Kan adadamot dagitay kasi adadagiti hotel worker bali talo ngamin tikwa dito itata hotel worker tapos dagita caregiver
kan dagitay agriculturist. So adada amin ijay. Ah, Idado mga zone da kasi agricultural zone din ijay parte ti border ti Gasa. okay. Okay, so itata adda mano nga Filipino digiti rumrumar nga karaman ka digiti missing or may kung konsiderar nga kautibo or hostage digiti Hamas. Ma'am Ti Angel. total na tatanga nakok idi rabi sir mga pitudan. Adabot adadakwada nga inagandan, rumrumar adadamot naganda dagiti rumrumar ngan maysa adda taga-bintar nga base ti panagkuko ami ti social media, taga-bintar aja maysa kasama kadagiti na hostage. Ma'am, pakiayos ulit yung camera. Nagsubli DJ ano, baliktad niya ano DJ. Apay Ganyan. nagtulungot Okay, ko. pakiayos ulit. Okay, so anya digiti ano, digiti nagbalbalin nga bilin, digiti ano, digiti amuyo kada kayo, digiti employers yo because of this situation. Ma'am Angel. Okay, yan po yung tama ano. Okay. Idi rabi sir, bali malam mga bandang alas 5 kasi dagito yan ti home care. Iti bandang alas 5 nagbilin aja yung manager ni nga dalusan mi amin dagijay agijay shelter bomb. Mhm. So amin nga kumbaga by floor kasi dahil pag amin magkit di a building ditoy ada shelter bomb na hana mabalin nga awan kasi ever since man nga from iti Israel iti giyera. So talaga impasadyada nga adda shelter bomb ni. So pinadalusan dam amin ang naka-ready and then binagaan da kami nga anytime ay pagka nakarinig kay iti siren kasi adag sirena basta no adda impalipad dan ag sirena. So adda 1 minute na kuna na 1 minute to save your life. So no nagsirena takbo ka agad ijayan ti shelter. Oo. Okay. Okay, So, so okay mat na po dyan, naka-prepare kami mat, we are already na amin nag-grocery kami. Basta kung magkalman, napanak ijay palengke, which is talagang no, kay DNT live ko, awan iti halos simrag kan tamabutang da. Kasi sa balitat ta, sir, sa balitat ta, talagang agdukot da. Kumbaga, kasla dalag pa tayo iti manukan nga biglaan da kalatang nga palto-palto ganun. Kasi dati nangyari jay. Yan ti may isa nga kumakid boats nga baledwa nga kibots ajay sinadyada kit ijay nga nagpaparty dagiti Israeli kasi kabataan agijay and family mo tan nakikwada. So 1 week kasi nga min dayjay sir ket idi Friday talaga dayjay ti last nga pinag-celebrate da. Ket kumbaga already damot kaya lang handang nga pinapakpakadaan di kasi maabot da iti madaling araw ay pinagpaparty dagiti nga kabataan ket adadayan ti bale border iti Gaza and hindi naman masyado medyo adayong mutan kaya lang deserto gamin day dayon tinagkuanda so okay. kumbaga open field ajay yan ti kuada so base di makikita yung mutlaang gitayan ta social media nga ipopost da talagang nagado nga tao. So dijay nagado iti natay. Ken nagado iti na hostage da and ganat ta nagado iti missing nga birbiro ken dagiti Israeli, ada dagiti Pilipino ken tay employer da Okay. iti mauawan ta sir. Okay, so meaning to say, Angel, kahit nasa wen nga ginundawayan da rigi nga affair di kitay agtutubo. Ginundawayan dito Hamas nga imentra Yun. Yun, iri sir. maot Angel. Un sir. Mm. Mapan nga kasjay no po sir ti nangyari. Kung handamot nga in-expect nga nagkasjay. Kasi pati DJ border talaga complete ano da kasi binuldoser da DJ border talagang tapos nasirot da nagnada iti antibaybay adada nakita mi nga nagparachute da so kumbaga talagang pinagmaymaysaan da so kumbaga handa nga napagpakadaan although sabi nga naka-ready da mo yung DJ nga force da nga simrot is talagang nagkaroon Okay. tapos bigla-bigla dalatan yan ti kalsada, nagbabaril dalatan. Okay. At
nakadi ano, So nga, nakadi digiti rumrumar nga damag dita no diti Hamas militants group ket suportaran ti Palestine government or digiti Palestinos Angel. ang ko nga masagot deta sir, alam niyo naman. Ang ko masagot deta sir, kasi ko lang mag-agi dahil ko. Okay. So Mabalin, pero jak nga makapagbigay iti sumbat na pa deta sir. aside from Hamas Hezbollah that is group wet nga Arab group din na awan met digiti kasla move no tumulong da kadeti nga grupo awan met kas jay nga mamun-monitor dito Israel Angel. Nangangamba na kas ti mangyari sir kasi no nagaduma binanatan na kami ti south, bumanap mo ti north. Hmm. Okay. Mereka na tumatawag sila. Kuano ko nga min sir kas jay tinangyari kasla ko maidi 2006 kasi adanak dito idin nga nagyera iti Lebanon. Iti Lebanon ken Hezbollah ata. So nagtimagal iti makabulan nga nagyera talaga. Talagang dito nga min iti Ponteriano ko no Lebanon ti kwa Hezbollah iti mang atake dito kanyame kadya kami nakuha mismo kasi no aglugang kalaang mga 40 to 50 minutes iti no da sarili nga sasakyan adda ka di border nakuha. Okay. Awan ka di pwede di nagbalin nga rakura coming from Prime Minister Benjamin Netanyahu no masapulen ti outside force nga tumulong kadagiti tumulong para kadagiti nga riribok dito Israel Angel. Nakikuha mo agiti kakaalyado nan ti Israel nga nagpakwada iti tumulong kaya lang tatakas lang nagrigat kasi adu tay hostages da. Nakadu ti hostages da. So nag-iingat Israel nga kasi Israel talaga priority da to save life. Kasi jay handa nga basta-basta kasi once nga adamay sa nga ko talaga nga hanggat maari handang kasi adda kalugaran dang adda ijay. Ito nga dikdik mo siyempre strategy mo kan iti milita kuano di so kuano di Okay. army dan ko di jayan. Pero alam namin so hangkay on ti danag mo basta hanggang rumrumar agyan ka lang binaraganda kami lang stay at home hanggang rumrumar no hanggang kailangan at maging mapagmatsyag ganon para sa kaligtasan ng lahat kasi pagka nasa loob ka huwag magbubukas okay na na po di jayon sir kasi jeti kwati imbaga ti amin no kwa. Okay. DJ yung mga hostages especially dito rumor nga karaman niya Pilipino ma-pinpoint ti military ti Israel no sa dinno nga paset tinangi panan digiti Hamas kadagiti nga hostages Angel. Amuda no ko sir. Amuda kaya lang handang nga mabalin nga basta nga nga tiraan sir kasi adadadya dagiti ka na hostage da. Ngam adun ti nahuli damutan nga dagijay nga nagwati riribok adun ti natilo damutan. Ada possibility anat pa nagkitam since you are 17 years ka ditan anat pa nagkitam dito yung klase ipasamak tata or giyera agpaot detoy or kayang-kayang alipasen ti Israel military ti Israel ngalipasen kadi sumagmanong aldaw or sumarsarunong aldaw dito nga pasamak Angel. Babaan ti panagpuna dagiti babakot no kwa sir kasi nangyari ato 50 years ago. 50 years ago ket ajay kan base na kiti madamdamag langgot nga kwa nga in-announce da nga ibabalik da ajay 50 years ago nga nangyari nga adu tinatay ken kasdi iti nangyari. So nga medyo nangangamba talaga nga agbayag kasi sir adu tina hostage. Siyempre handa nga basta-basta ibigay no awan iti negosasyon nga mangyari no kwa kasing gana tahan mo tay nga naghampay nga simardeng ti labanan. Pero tatangaal daw, jak lang mo tajak may nagbuya iti TV, kasi kariring ko lang sir no kwa. Pero hindi pa lang kakalman, kasi bawat namin dito, sila kumakanya, matrace ko, no nagpitinagbagsakan iti bomba. At dahil da kanya may alarm alert. So no nagsirena,
makita mo dyan, nunod ti bimbagsakan na, o nagsirena, alam mo nunod ti papanan na, nunod ti naggapuan na. So, adyan no kwa ti kwame, so, ado nga talaga. Mangulam ay di Sabado, bale, nagado nga talaga. 2,500 ti pakwada is more than 5. Kaya lang, ti pagmetan na, 90% iti ma-intercept aji makungkuna nga Iron Dome kasi Israel kada Iron Dome na. So aji sa harang na di nga to. Mukwa. So nga okay lang mata kasi tuhod. Kadagiti nga alal daw kasi first day, second day dito nga giyera kita dagiti rumrumar nga bilang dagiti natay together with hostages. Tata ada kadi paila rumrumar no manon dagiti pimusay sinot kadwan is it Israeli military from Israel dagiti matmatay Angel. Kasi halo-halo no pa DJ ipalpalabas da lang no pa DJ TV no pa sir nga i-flash da. So idi kalman iti rimwar before na ka naturog nasa 300 kin natay idi kalman and 1,600 jelas nga nakita idi rabii nga missing kan hindi hanga missing injured. Ajay missing jakpay mabilang no manod jay missing. Basta jay injured nga adat hospital serious kanahaan is 1,600 sir. Kumusta yung konsulado natin dyan? Ano di kita aramiden da? Tapno ma-advisean, maproteheran di Filipino community to the whole Israel? Nagkwamo tani ti Philippine Embassy sir nga nag-ano dati kuwang aganad hanga rumar nga kailangan. Ay lang sir. Kasi demot lang to Israel agi paskil dam amin yan tis street nga maging alerto. Alerto kami lahat kasi talagang napaka naman nila. Protective naman isuda iti kakailyanda. Kun kasama kami nga agtrabaho dito sir. Okay, so biyang ti Department of Foreign Affairs dito Pilipinas ada dito yung parwardang report nga awan met pay tigid daw ti ure asinuman nya Filipino nga payawid or repatriation Angel. So siga dito nga sitwasyon kahit mo tagawid or ano? Hansen. Okay, why? Hansen na okay lang kami mat dito kaya lang kasla ko matatapta di kalman nagdeklara da nga awan iti flight insarado da iti flight pero di ko lang amo no kan kana no tun aging gana kaano kaya lang kasi priority da dagitay Israeli nga agawid dagitay citizen da kasi amin mat nga Israeli hanmot nga amin talaga nga mostly 90% nga Israeli ket nagkwada iti reservist da amin so one ano sila agtitinulong daam amin. Okay. Okay, so kadagitoy ang oras kumusta digitay lugar nga talagang totally affected any ano adda monitor mo kadagitay lugar especially Gaza border ay talagang ijen ko sir talagang awanti katahimikan syempre labanan ato yan han nga basta-basta nga nangyari. So, siyempre, ang damot ijay lat riknam na kasi kahit kami, hang kami mapakali, halos di kami makatulog kasi nga dimit amo no kung ano nga agwa kami kasi also nga alert lang kami kasama agyalagaan mi kasi kailangan magdalhin mi agyaalaga mi nga dalhin ijay shelter no kwa. So nga kas diyan pati rik namin mo. So, siyempre, sir no po sa bali dating pasama. Han nga ko mga kasla ta Pilipinas tayo, kasla ko magindi na hantay mo mapagpakadaan. Nuton ano da nga umatake. Pero may awa ang Diyos na po. Awan isidanag ni po sir. Bethlehem. Basta nag-ingat na lang kami no po sir. Okay. Kumusta yung mga holy places dyan sa Israel? Di kita ko Bethlehem, yung puntod ni Jesus Christ, di kita parte no sa dinong napnapan, edi ta Israel. Kumusta? Is it totally guarded?
Totally guarded tatan sir kasi idi Sabado jay kasla ko maijay Old City jay wishing wall kung no pwede nga mapanagpre-pray talaga nga conflict talaga ti Palestine and Israel kapag inagawan da talaga ijay nga Jerusalem hindi jay so ijay da nga nagwa ijay mat adu pa ti Sirena di Sabado so totally guarded awan iti makaruar awan iti makapan kat syempre gera awan mo't nakatagpasyar pero talagang totally ura ito is street ni tatla adadam amin nakabantay amin nun tapos nag-check ka pero hamot nga mapaparalyze iti nakita ka mga transportation bus makaruwar kami man. Okay. What about products available latta iti products nga mabaling gatangin or adda shortagen kapo iti dito yung sitwasyon? Base idi kalman no po sir nga papan ko is talagang adu ti hanga simreken so ibig sabihin hang kami makagatang pero kada kitay groceries adumot pay lang adumot iti naka-open adu iti naka-open mo sir nga papay lang hamot pay lang totally nga kasjay kaya lang sumreg haan ka sa Okay. Ada met communication nyo da kayo nga agkaam mga Filipino ta pipinadamag kayo met Ay. sitwasyon tuggal lugar na inyo. ay one sir adada group chat mi mat ka lang kuha kitay kom amin dito Israel nga dado jay nga nakagrupo kami tapno no aware kami mat amin ano nangyayari iti tunggal maysan ko sir so do na gigin na magan kami na nagbasa ka laang mat no kwan sir Ini information na the injured nga Filipino or casualty nga Filipino latest. Awan mo't pay sir kas gaya lang idikal man laang dijay nga bale pumatpalo ti inom or pito no hanak nga agkamali sir ajay missing Bajay duwa nga Pilipino ajay ti adajay may isa kasi agagayem da kano dajay sir dajay talo kasama ajay taga-bintar nga kababayan natin nga na missing siyempre po nakakalungkot nga kasjay hindi alaga na missing pay kasi dajay amo na enforce na nga hanhanapon da pay lang ingganat ta dajay may isa nga nakatakas mut lang nga hawak day din nakatakas so nga dajay ospital iso na tata sir. Okay. Ma'am Angel, thank you very much. Kahit mo nga ipakamu ti agda mga sitwasyon mo dita Haifa, Israel, kadigiti ka pamilyam from Pagudpod, friends ken gagayem mo friends ken ka pamilyam, please go ahead. Relatives and go ahead Ma'am Angel, go ahead. Kada kita ay makakabagyak pamilyak kita Pagudpod ang kay madanagan ta okay kami mat ditoy so far adayo pa awan pa lang ti kagulungan nga nangyayari itoy yanmi Haifa so hangkay nga agdandanag safe kami mot laeng ora ada sirena safe kami kasi ada kami mot yan ti in kami mot lang no kadya shelter so hangkay una agdandanag kasi nadaduma dagitay ada jay pamilya mi Pilipinas nagadu agnes message nga kumusta okay lang kami prayer lang po ti kailangan ni tapno no ni Apo Diyos lang mat iti mabalin nga mangtulong kanya tayo no kwa sir. Okay, once again thank you very much, stay safe Ma'am Angel. Thank you. Okay sir gyaman ak mat iti gundaway nga maamuan iti kasasaad mi ditoy Israel. Okay. Okay, di po ni Ma'am Angel Opwer Daluzon from Haifa, Israel. Ang emisuna taga Pagudpud, Ilocos Norte, gagayem ken kamsat. Madamdama po, pagsasaritaan ito, di kiti konektado nga damag, sekna na po kalito pasamak iti Israel. Di kung kunanagayam nga more than 50 years na pasamak manen. Di kung kunatayo po nga paset ti world history, di Israeli-Arab War.
agagayem ken kamsat ya. So may sa kaditi patapatayen digiti Israelitas agpaot daytoy apo nga gyera iti Israel daytoy bigla nga panangatake ti Hamas iti Israel gapu iti kaadda digiti hostages gagayem ken kamsat nga pakairamramanan pa itan dagiti kadaraan tayo nga Filipino. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy ni Engineer Nel Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso kung namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kasta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na iso pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kadigiti rugit DJ air conditioning system ket adda tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Okay, tuloy-tuloy. Kakailan na to ni Dr. Damdamag ni Berto. Kakailan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. Adak dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically, talo nga tips ti ited ko. Yung muna, ket day panangliklik tayo, iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni, iso ti most common, kaguan nga rason, no apay nga agsulod, dito lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan, nga maliklikan, ket sapay kumata, kan tayo ti proteksyon, dito lapayag tayo. Babae ti panagusar iti earplugs, may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds, kada digitay pala-pala, kutkut sarita, hairpin ket naduma pay nga banag. Ngem dagitoy kumaket liklikan
at adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdalus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Kabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman, anadalus alupot. Ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo oray maminsan wenno mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear nose throat specialist yo tay lapayag tayo ket no da tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramiden na ket aramiden na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan tin kayo panagpa-check up no addaman ti sabali nga malit na natay lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagdingig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakelmet latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Ada na palabas so para pulo ket 2 minutos kalpasan ti oras tayo alas 12 papagayam ya. Okay, ada 8 nga overseas Filipino workers nga na isalakan na po manipo diti ili ti kibbutz Berry iti lugar dito nga sinigapo iti Gaza Strip no sa dinno nga inyuswat di Palestinian Islamist group Hamas ti panangatake iti Israel iti aldaw ti Sabado base kadit inno man tayo kini Mrs. Daluzon Angel Daluzon nga di Haifa adda ti apera po di agtutubo kasla isu ti ginundawayan dati Islamist group Hamas nga imatake apo gaputa siguro awan ti atensyon na kadakwada gagayem ken kabsat segun ken ni Anthony Mandap Deputy Chief of Mission and Consul General ti Philippine Embassy di Israel 8 nga overseas Filipino workers kadwang kadito ket caregivers tinaisalakan da manipod ti battle zone ti Israel Defense Forces wenno IDF agarup alas 6 idi kalman aldaw ti Domingo ijay Israel gagayem ken kabsat may sapay nga Pilipino nga agnanay tinasaw nga lugar ti saan pay nga nabirukan gagayem ken kabsat kinunada nga posible nga dapay sabsabali nga Pilipino nga nadukot babaen kadigiti immatake nga Hamas gagayem ken kabsat in lawlawag da nga unverified digiti reports nga adda digiti Filipinos nga nasugatan gaputi atake ken adda digiti verified reports nga da sabsabalin nga nakapanaw ije kibbutz Be'eri gagiyem may isa ka digiti 8 nga Pilipino nga naisalakan ket agnagan iti Monica Bibuso ken ipan iti ospital Kalpasan nga puuran digitoy nga Hamas at ipagtaengan ti amo na nga Israelita gagiyem kay kamsat sigun pay ken ni Bibuso kasla stress ken namadandanagan ken kayat na ti agsangit tinasao nga Pilipino gagiyem kay kamsat idi maala da detoy adda pay sumagmano OFWs nga kayat da po ti agpa sukon na iti biyang ti embahada gagayem kabsat segun pa iti biyang ti nasong opisyal no mapalubusan da mapalubusan di gitoy nga maipan ka ditay natalged nga lugar ket bisitaen ida digitay OFWs no bisitaen da dito nga OFWs ken maipaayan da iti tulong gagayem adna na po digiti konfirmasyon siguro may sa dito kaditi konfirmasyon nga talagang may sa kaditi target ket digitay Pilipino nga dukuten digiti Hamas gagayem kay kabsat kitaan ti Philippine Embassy ije Tel Aviv dati po Tel Aviv ken dati saan pa nga konfirmado nga reports nga adda sumagmamano nga Pilipino ije Israel tinadukot
idi kasagsagan ti rinupak tinagbetan ti Israeli troops ken ti grupo ti Hamas. Segun ti embahada, idi agdamakit may berberipikar ti nasao nga report. Kinumpirmamet ti Israeli ambassador Ilan Floss nga adda digiti kinidnap digiti Palestinian Islamist group nga Hamas. May bilayan ditoy ti maysa nga Thailander ngem awan tinaawat da nga report no adda kadwa ti Thailander nga Filipino. Nagpanawagan met ti Department of Foreign Affairs Undersecretary for Migrant Affairs Eduardo Jose de Vega kadagiti Filipino wenno digitay kakabagyanda nga di Israel ngin sigida nga mangipaida iti anyaman nga pakakuntakan kadagitay kakabagyanda gagayem ken kamsat. Kinunapay ti Overseas Workers Welfare Administration wenno UWA Arnel Ignacio nga nakatutok da iti agarup duagasot nga OFWs nga nakabase apo iti Gaza Strip no sa dinno nga ditoy ti permi a binegbeg ti Hamas gigiyem ken kamsat. Kinunapay ni Dibega nga nakasagana met ti Department of Foreign Affairs nga mangiswat ti repatriation no kiddawen digiti OFWs ti Israel ken no talaga nga kasapulanen. Nang rugi pa idikalman ket timbahada ti Pilipinas iti Israel ket mabalinen nga tumawag da iti emergency number 972-54-4661-188 ti pakasaritan ti Israel detoy ti kadadakkilanen nga atake nga naramid ti Hamas idi napalabas nga sumagmanon nga tawen ken ditoy nga maibagbaga nga addan ti 250 nga tattao wenno Israelitas dagitay natay. Gaboy di deto, naideklaran ti state of war alert. Dito diri kung kunaka po, ang panagdeklara ni Prime Minister Benjamin Netanyahu. Itinasao nga pagilyan, ken nagkari ti Prime Minister Benjamin Netanyahu nga sumubot da po iti terorista nga grupo. Ayun, gagiyem ken kamsat. So, gapot adda ti retaliation from Israeli troops kaskuna ni Daluzon itay Mrs. Daluzon iti makainuman tayo gagayem ken kaabsat nga adda apo dijay mabalin nga panagbayag tinasao nga gyera kadigitay nagduduma nga paset ti Israel wenno digiti bigbigen ti Hamas gagayem ken kaabsat deti militar awam met ti konfirmasyon no malaksid iti kapasidad ti biyang ti militant groups nga Hamas ket adda suportada coming from the Palestine government gigiyem ken kaabsat so nga hangko masungbatan ko na ni Mrs. Daluzon tatay sinaludsod ko dijay kaabsat ken gigiyem iri ko akit ni Yasser Arafat akit talaga nga very very vocal nga mangibaga nga gubaten na ket makiinagaw iti teritoryo ti Israel gigiyem ken kaabsat ngem tatta digito iti maysa kaditi masipsiputan yung Hezbollah another Arab groups gagiyem kaabsat nga mabalin nga ngaramid pay apo iti sabaling addang gagiyem kaabsat amuyo kadi nga adda digiti nasyon nga nagpaigeten ti seguridad da gagiyem ken kaabsat gapu iti daytoy nga pasama kapo iti Israel ya atake ti Hamas gigiyem ken kaabsat kasla ko may iti France United Kingdom iti United Kingdom igetandan apo ti seguridad da gagayem ken kamsat dinuble ti pagilyan nya Pransya Germany ken United Kingdom ti seguridad gapu iti amak nga posible nga umatake met digitay miyembro maatake digitay miyembro ti Jewish group kadagiti lugar da so ada digitay Jews Jews no kunatayo Hudyo di amo kaadwan ng balikas tayo Ilocano Hudyo Israeli kagitan na po tinapasama kaya atake di Hamas militant Israel sumagmano nga lugar iti Berlin, Germany, ken London ti nangiwagaywayan dagiti Palestinians iti bandera da gagayem kay kamsat. Siguro makipagselebrar da kadi ibilang da nakaslabalegi nga panangatake da apo iti Israel. Yung Israel ken dagiti Palestino gagayem kamsat isuda apo digiti naggubat iti year 1967.
Gapoy di detoy nagduble ti Metropolitan Police and EJ London iti panang patrulyada iti lugar nga ayan di kitay Israelitas gigiyem kamsat. Kunamit United Kingdom Home Secretary Suella Braverman nga adda ti makaumanay nga puwersa tapno maprotektaran ti Jewish community kontra itanya na klase ti panagatake. Okay, babante ito po karisap sa bali pa damag, kalpasan di gitoy. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Daituyen tinururay di regisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto ala nga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manito diti kadaanan aging gani di kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, adami na matbati apo inem minutos kasama ti oras tayong alauna gagiyem ken kaabsat itultuloy ti apo digiti damag nga mumi apo nga paka-informaran nyo or pakasiknan tayo amin na sa kapada kas gagim apo ti INR online ti mangedukar manginformar ken kastamiten mangliwliwa kada kayo aya ada tinapintas nga damag para kaditi motorista ken siguro ti sibubukay la publiko gagim kamsat nga indanon di kumpanya ti langis di pagilyan tayo nga Pilipinas nga isuda mangipatungpal ididakkel nga pakaibabaan ti presyo di produkto nga petrolyo nga mabalin nga mairugi into nubigat. Idi abiso di kumpanya ti produkto a petrolyo di Pagilian nga idadauluan na po ti Pilipinas Shell, Petron Corporation, Sea Oil, PTT Philippines, Total Philippines, Uni Oil, Petrogas, ken ti Phoenix Petroleum mangipatungpal dabo ti big time oil price rollback nga 3 piso ken 5 sentimos iti kada litro iti biyang ti gasolina. Yun, 3 pesos and 5 centavos iti biyang ti gasolina,
2 pesos and 45 centavos iti kada litro ti diesel, 3 pisos met, iti biyang ti kerosene, mangrugi alas 6 into nubigat, gagayem ken kamsat, dakil na po, adat ti dakkel nga maikat iti presyo met ti naso nga produkto nga petrolyo, nga kaskuma iti isu iti kakastumit lang nga presyo ti wenno klase ti petrolyo, iti sumet laeng kantidad, Caltex, CPI, ken ti clean fuel, ngem agepekto daytoyen into na alas 12 no tenga tirabi, alas 12:01 gagayem ken kamsat. Ti may panungpal nga big time oil price rollback ket iti presyo ti produkto nga petrolyo ket da gubway detoy ti agtultuloy nga panaggaraw ti panagpresyo iti sangalubungan nga merkado. So dakkela po iti maikat nga makisay apo 3 pesos and 5 centavos ti gasolina, 2 pesos and 45 centavos iti biyang ti diesel, 3 pesos iti kerosene, kakabsat ken gagayem. Apo nga adda iti biyang ti industriya ti turianan na transportasyon gagayem ken kapsat. Di ba adda digiti mangibagbagang kaslala kali kagumdamanen ti agkidaw iti nayon na pasahe gagayem ken kaabsat. Apo beno kam kasangwanan deta agyaman tayo kadito sumanganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Thailand ti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo by Dipugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawag Street, Lawag City. Thank you very much, iti TMT Construction Company, di 48A, Kabungaan, North Lawag City, babayang ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, ni Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte, Mr. Onofre Durupan, Wayanay, Hawaii, ni Mr. Elvis Panabang, ken Mrs. Mercy Panabang, dita Pearl City, Hawaii, Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano, Bangi, Ilocos Norte, ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta, iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Thank you very much kay amin na po nga sumusuporte iti programa tayo. Mas napinpintas ko na di operator ken drivers ken commuter nga may paay ti subsidiya ti gobyerno kadidi pampubliko nga lugan ngem ti maingato ti pasahe dagiti riding public wenno ti publiko. Kuna ni Julius Dalay, chairperson ti grupo nga Commuters of the Philippines, nga maawatan damit ti panagkasapulan, ti panakaingato ti pasahe gagayem ken kaamsat na naintindihan din namin kasi nga makikita mo ang presyo ng crudo na pumalo na ta halos 80, medyo may babadeta at kailangan intindihin din na baka kesa mas mabuti kami makasama dahil baka magdesisyon ng mga operator at drivers na tumigil sa pagpapasada. Una na gagayem kayong kamsat. Duwalayngen ti mabalin nga maaramid. Umuna nga posisyon ti maingato ti pamasahe nga kayat nga liklikan dito nga grupo or ti may kadwang adda nga po isu di jay maikan ti subsidi ti biyang ti gobyerno mangipaay ti subsidiya gagayem kayong kaamsat. Kuna na pa makatulong met dito yung subsidiya nga saan laing nga para ka dito operators, drivers, ken diti commuters no diket ti agtultuloy nga panaggaraw ti ekonomiya ti pagilyan. May patungpal dito when may patungpal iti dito yung lawas ti piso nga provisional fare increase para iti traditional modern traditional ken modern jeepney dito yung pagilyan. So awan pa iti monitor no at the movement niya saan na maituloy gagayem gaputa at dadakkel nga rollback into nubigat para iti presyo digiti produkto nga petrolyo gagayem ken kabsat nga kas kadito imbasa tayo dataya nga apo dito pag rollback to 45 ti diesel, 3 pesos ti gasolina, another 3 pesos iti kerosene. Iti sa baling nga banger iti baling transportation sector guti-guten ti transport group piston iti kalman aldaw ti Domingo ti gobyerno nga maibasuran ti oil deregulation law ket yakar ti dagsen ti panagnato ti presyo ti langis ka di driver ken kastamit den agluglugan nagpanawagan da iti gobyerno nga mamanganta kasapulan laengen nga maikat ti oil deregulation law gaputa daytoy ti kangruna na rason
ti pan nakaingat nga to ti presyo di ti produkto petrolyo di pagilyan. Segon kaniya Piston National President Moody Floronda ay ti may isang panagdamag king kuana. Nipeteng napimpintas wenno adada nga makatulong ti 1 peso provisional fare kadiri drivers ngem awan met ti epekto na aglalo nung umato ti presyo ti gasolina gagihim keng kapsat iti piso o 10 pesos ti kada litro apo ti piston saan nga maipatungpalen ti oil wano saan laing nga maipatungpal ti oil deregulation law nga original detoy nga inkari nga manangikari nga mangibaba po ti presyo digiti fuels since afforded oil companies ti companies ti wayawayada nga mangingato apo ti presyo when nga ti oil deregulation law DJ puder ti gobyerno nga mangkontrol angem awamet gigigim kay absat andamit nga makontrol DJ presyo so nga nasiset laingen nga maibasura dito igagiyem ket na ibagkat laingen ti drivers ken ti riding public ti epekto apo ti panagnato ti presyo digiti produkto petrolyo yun yung punto ng piston gagiyem ken kabsat ngem tata sa bali metapo gapo ta rollback ti mapasamak into no bigat gagiyem Okay, awanin na po tinabati pa yung oras tayo para di programa tayo Damdamag ni Berto. Dito di bagayam nyo, Robert Berto de la Cruz. Iti Technical Control, SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin ti natalinaay nga malem ti Lunes, agyaman kam tingay panagdingeg, kening kay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugog kayo alumar. Idintero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na hala nga may nga biag it can save up to 4 lives. Imagine there are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdundonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially pekunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas tapdon ti kasta matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, ket
tips met no kasano nga tagibinin tayo daytoy karabukog agraman daytoy niwat tayo. So umuna iti amin iti saan tayo nga panagpupukkaw, saan ang panagpwerpwersa no agsao. The most comfortable voice kuma iti usaren tayo tapno no saan ang magagara dagitoy vocal cords tayo ket maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua ket daytoy panagdaldalos tingiwan tayo. Digitay kanayon nga bilin digitay dentista tayo nga agsipilyo mamintlo iti agmalen. Tapno no agtalineed nga nadalos ti bibig tayo ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon. Saan lang nga infeksyon iti ngipin, hindi ket infeksyon iti dila ket dagitoy gugut tayo. May katlo ket iti panangliklik iti panagsigarilyo, panagtabako ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer iti karabukog wenno throat tayo. So dagitoy iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga maipaga no kasano nga matagiben daytoy ngiwat ken daytoy karabukog tayo. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakga. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Oktubre 9, 2023. Dito yung di programa Tinapalabas. Pero ti pagayam yon ni Robert de la Cruz, kadwa tayo di technical control ni SK German, Maki Paulino Agustin. Basa dari surat nga nakaipalaunan tinapalabas si Bibiyag kenayat ti maysa a pagayan. Rugyan nga lugiben ket basaen ti surat nga nakaipalaunan tinapalabas si Bibiyag kenayat agyaman tayo kadagiti sumaganad. Agyaman tayo iti biyang ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo iti bagiyo ket ketyo i-konsultar iti doktor. Mapan iti doktor mapagtalkan ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City.
nga masarakan iti Balintawak Street dito Siyudad Tilawag. Ada-anda ka didi agkakalaing nga aircon technician, staff nornusen dati problema ti aircon, ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City, kukuha kinimat matunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging gana nga malpas ti kaetyo patak dire na pasdek. Agserbi ka na kayo asipupudno, ti TMT Construction Company, babaen ti panangimaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti konseho, ti Ili, ti Marcos. Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Agyaman ti upay ken ni Mr. Elvis Panabang ken ni Mrs. Mercy Panabang, manibod iti Pearl City, iti Hawaii. Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Thank you very much. Kastabay ken ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta, iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Daytoyen tinururay di gisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden dati panakaisubli ti husto alanga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging gani di kabarwangan na modelo inda atensyonan. Narod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, dinangyalat iti kangatuan niya pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Basa iti deti nga malem nga nakay palaunan tinapalabas iti biag kinayat.
Ket surat ngayon patulod ti may sa apagayam nga kayat na paawagan iti nagan nga Arnold iti tangatang. Surat ni pagayam tayo Arnold, tinapalabas ko Manong Robert. Amin nga dumdumig, kaya nagbuybuya iti dito yung programa, Manong Robert. Ngem kang runaan ti amin, ket idanon ko dito yung pangablaaw ken ka. Kaya kastamet ten ti co-pilot mo. Ket sapay kumata may kariti surat ko nga, maibasa when may patangatang, iti dito yung programa, tinapalabas. Manong Robert. Nupay siyak ti may baga nga red ed. Ken pagsanekan ti amin na dungo. Ayat dagiti naganak. Siyak samet ti kasla. Saan nga nang subad. Iti dungo kinayat da. Manong ko. Ngamin kadagupan mi nga talo. Siyak ti saan nga nakaturpos iti adal. Kinababa ti madanon ti utek ko. Nga isuti, alisto nga pakaumaak, iti panagadal. Elementarya ak pay laeng idi. Ket dandani binula na umay ti inak, iti mismo nga pagadalan mi. No saan ket ti amak, manong ko. Ngamin ket adu digiti langan ko. Wenno saan, makiriririak ka digiti kaiskwelaak. Kenadapay na minsan nga kinasinungbat ko, ti mangisursuro iti mismo a pagadalan ni. Kastamam metlaing ni diadda kiti high school, Manong Robert. No ana digiti pasama ki diadda kiti elementarya, isumet laing digiti pasama ki diadda kiti high school. Nupay kasta na iturpos kumet, ngemtay kunada, puro wasay ti pangrugyan digiti grado. Pinadas ko ti simre kiti kolehiyo. Nupay iti biyang ti maysa nga vocational school ti pagbasa. Ngem talaga nga madimanong jak mayulo, jak mauawatan digiti i-lecture digiti mangisursuro kada kami. Isu nga nagpakutibe nga ako ni ti balay. Ket pulos nga jako nin tuloy wenno sinirekpay ti ruangan ti pagadalan. Manong Robert, tinapalabas iti biyag ko, nga jak tupulos kalipatan. Ngamin ket kasla, sumursurot latta kanyak, wenno addabana ga mangipalpalagit kanyak, iti napalabas. Sublian ng tamanong idagtawe na kiti 20. May isa nga pampubliko a pagadalan wenno high school, Manong Robert. Idinto nga tikabsat ko alalak wenno may sapay nga babae nga isuti mangsaruno kanyak wenno manangek mangopisina iti munisipyo. Maysa nga departamento ti gobyerno nga matmaton ti gobyerno nasyonal tinakastrekan na.
Sana pa nang ipangas manong kaslad na ibagbagamit ti biyag mi. Nupay saan na nakaturpos iti adal digiti dua nga naganak kada kami. Ti amak manong ket agserserbi ti munisipyo kas maysa nga mensahero nga no daduma janitor. Idinto nga ti inak ket agpapaay nga kas katulong idi pagteengan ti nangatong opisyal ti ili wenno ti ababa nga pannao idi pagteengan ti mayor ti ilim. Nagbukbukod kami ni tibiyang tituray itiya mayor nga agdama iti dedi agundaway. Ngamin adda kabsat ko iti munisipyo nupay ti gobyerno nasyonal ti mangimatmaton iti opisina na Manong Robert. Ngem ammo ti amin nga ti apo mayor iti ilim tinangi kalikagom nga makastrek detoy. Isumit laeng tinangi kalikagom nga makastrek tapno makapangisuro iti maysa nga public school wenno high school ti kabsat ko pay nga maestra Manong Robert. Idinto nga ti amak naka-empleo pay iti mismo nga munisipyo. Ti inak agpapay iti balay ti apo mayor. Awanen sa pulem dandan iso aminen nga banag ket manyubra ti madaydayaw mayor iti ilimi. Nga maysa kadigiti kasla pagtangtang sitwe no pagkarkarit ko idi adda akon iti kinabaro Manong Robert. Ni tatang manipod iti trabaho na iti munisipyo. Inayaban na ay Arnold. Apay tang, kinunak nga medyo jak may perring ti rupa kung mayasidig ti ngiwat ko iti ngiwat wenno agung na gaputa. Sigurado lakit di nga masakrab na nga agat arakak. Itay nga min alas 9 tay bigat Manong Robert ket linogyan min ti naggiinom kadigiti kabarkadak. Napang kami ti igit ti waig. Maysa-maysa nagipakat iti mabali na pagkalap wenno pagala iti lagdaw ket damit na alada ison ti pulutan nga inbulon mi iti arak. Isungay di kasarita na ti amak iti malem. Yad adayok tingiwat ko ken pasaray apotek deto ino sumong batak. Aapay tatang, kinunak. Nagsarita kami ken Apo Mayor. Aapay tang, kasapulan da kano ati sumurot ka dakwada mo makit madanunan man iti eleksyon. So nga masapul da kano ti kadwada. Nalagip na ka nga rod, di kamit nakaturpos. Anya ka no ti ubrak tatang. Kit no ibagada nga, agmaneho ka, kit di agmaneho ka, moment ti agmaneho. Ibagada nga, mapangkagipagkit ti pulyetos, wenno agsursur agit, agsursur ka. Kasladyak kayat tang. Makapagsaan ta nga rod na kukit masapul na ka. Laglagipem nga dandani iso amin nga. Sagsagrapin tayo no pag naraaran tayo iti agdamakit bunga ti kinasidig tayo iti agturay ti mayon so anad to ti kunam intano bigat sige tang sige nga rod iso ti kunayo si atmet tapno makaliklikak nga magibarbarkada dito uwing nga rod makita kit nalabaga pa ila ti pingping mo. Siguro, nagbartik kayo man na bigbigat. Balikas ti amak. Uwin tatang, napang kami dito igit ti waig itay. Sige. Isaganam ti bagim tano, kas pagarigan, agkuyog tanto na mapaan iti munisipyo into no bigat. Kasarita ta ti Apo Mayor no, anya ti talaga nga plano na paraking ka. Nalagip na ka ngamin. Sige nga rutang. Sige tatang, idigos ko man ta sa akong to iturog. Makamu kayon nga agluto. Da kayon ti agluto. Madi ti ululok. Nga ditoy nga sarurungan ti ina, Manong Robert.
saan takas lasyak ti katuturedan, wenno katutorayan iti unig ti balay mi. Ngano jakon kayat ti agtrabaho o rean niya digiti na ipakumit kanya katrabaho, saan ko natrabahoen. Nga kas ti panagluto iti malem, siyak ko matirumbing agluto, gaputa, sumangpet digiti kabalay kung aggapu iti trabaho, ngem saan mano. Aglalo ken ni nanang, gaputa marabrabi nga sumangpet, nga aggapu iti balay da apo mayor. No makapangang kami no dadduma, when no makaluto kami no dadduma, isuntulaeng ti panangsukon ni tatang kenkwana. Ket kasin bagak nagdiretso aki di banyo nagdigos. Kalpasan nga nakadigos akmanong. Ditan nga simre ka kiti silid ko, inyuldag ko ket eti apagapaman laeng naalakon tinaima sa turog ko. Nga oras nga nairidep ko manong edi natukay ti turog ko gapoy ti pan nakatugtog ti ridaw ti silid ko. Arnold ni tatang ti aday tirwar. Apay kinunak nga medyo nairot ti buses ko. Umay kan tamangan tayon nasukon kon ti inam adamit din digiti kakabsat mo. Sige kinunak bimangunak diniretsok ti ridaw, jakon naabot ti ama kiti ridaw nga nagtugtugan na. Kimita kiti kusina nakaplastarda ni ti panganan. Nga magidasdasar pay laeng ni nanang kadigiti linuto ni tatang ama sida. Bayan ti inak nagtimek ikabsat ko ang mga opisina iti munisipyo wenno gobyerno. Tatang, may ti apo mayoritay dito opisina mi ket agdamdamag kaditi tao nga sumuporta ka dakwada. Ngamin ket madaanan ti eleksyon. Tigayam anak na nga first councilor ti agsigen wenno agpaidasigen nga kas mayor. Ket makalaban na ti vice mayor teo. Wen nga rod nalagip na lang arod ni Arnold dito nagsarita kami tay mapana kagibiling ti basura nga paayaban na ta kasarita na ta may santo kano kadagiti sumuro ti grupo. Arnold siguraduem nga saan ka nga agparti-partik no sumurot ka. Kinuna ti kabsat ko kanya jak nakasungbat sabsabali ti grupo da ken sigurado nga nabara ti eleksyon nita ngamin ket baknang ti vice mayor ngem kaslamadlaw ko nga saan met nga ipalubos na mayor nga maatiw da iti dito yadangadang ti politika talaga nga ilaban da nga ti anak na ti sumaruno nga mangidauloy ti gobyerno. Kasunod sa ti surat ti Arnold dagyaman tayo karin sumaganad. Pagyamanan tayo ti biyang ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much Mr. Onofre Durupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. Agyaman tayo pa ken Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano di Bangi, Ilocos Norte. Ken pagyamanan tayo ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta di Bakersfield, California, Estados Unidos. Thank you very much iti TMT Construction Company ti Barangay 48A, Kabungaan, North Labag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manibod pa nakaplano aging gang malpas ti kayo patakdirin na pasdek. Agserbiya si pudno ti TMT Construction Company babaen ti panangidaulo ni Honorable Pastor Telwin Tapawan kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan ti Balintawak Street diti Siyudad Tilawag. Adanda ka diri agkakalaing nga aircon technician staff nornusen da ti anyama ti problema ti anyama na ti problema ti aircon ti anyama na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center masarakan dito ti Balintawak Street, Lawag City. Kukwa kinimat batunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much
ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo di Baguio, ket yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kuati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Adtoy digiti umiso nga aramid tapnon di kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So, dagito yung sumaganad nga talo nga tips ket may panggep iti panang tagiben iti agong tayo wenno dayto yung nose. Una, nuad da pa nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asok, polusyon, dagitay nakakaro nga amot nga mabalin nga makasair ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket ituloy-tuloy tayo kung mga rod, iti panagusar tayo, iti face mask nga nairugi tayo, iti simangpet tayo yung pandemya. Iti face mask, ket agbalin nga proteksyon laban ka dito yung pollution, germs, virus, bacteria, tapno saan to yung online nga COVID, nudiket pati sakit nga tonsillitis, kada pharyngitis, ket maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panang daldalus iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper, wenno lupot, tapnon dalusan tayo iti agong tayo, wenno, mabalin tayo met nga templa, iti pangdalus tayo, daytoy ket babae iti panagusar tayo ti nadalos nga danom may kati isang kabasit nga asin isang kabasit nga baking soda ket babae iti panagusar iti hiringgilya mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak may share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Kakabsat ko adwa, ti amak ken ti inak. Awan ti nang kedked wenno, mang supring, iti kalikagom ti Apo Mayor nga may saak kaditi tumulong para iti panakay kampanya ti anak na. Nga agsigi wenno kumandidato para mayor, iti masungad nga eleksyon, Manong Robert. Siyak ti kasla nakedked ngem, kasla kayat kumet. Nupay dakdakkel ti kedked ko gaputa, madlaw ko idin nga
maigamerak unay kadagiti gagayem ko iti aglawlaw me. Dagiti papagayam ko nga tunggal agraranawen no agtitipon kami. Ket ditoy nga maorganisar latta. Tibiyang tilamisaan niya pa kay parabawan ti arak. Kastamit ten ti baso ken ti pulutan. Manong Roberta. Pagbaga kanya, dagiti duwa ngayon inauna kakabsat ko, kastamit din, dagiti naganak kanya. Nga saysaya atek ti, agserbi wenno, mayemplyo kadakwada, ngamin ket nasaya at dakada kami. Ken saan na basta-basta a pamilya digitoy. Kabalinanda ti umutang ti biyag, wenno pumatay no kaspagarigan, no adda ti nadagsin na basol mo. Dito ti may sa kaidi nga kasla pagtukyadak ngem no apay nga isuda amin ket idurundak wenno kasla kayatda nga mayemplyo a manong ko. Diningdingig kulat ta aminen digiti pambagbagada kanya. Pinagbalin kumit digitoy nga kasla mangadal kanyak no kaspagarigan. Idi malpasa kamangan napanak iti lababo nagsipilyo akit nagsubli akmanen. Idi mismo a kwartok wenno silid ko manong Robert. Pinanpanunot ko digiti balikas. Digiti dua kakabsat ko ken datatang kininanang. Seknan iti kalikagumda nga makitinulungak iti kampanya pare di masunga da basing kawel ti politika. Intugot nak ni tatang iti mismo nga munisipyo. Inpanak iti maysa nga conference hall. Wenno pagkukonferensyaan ya damit laing ti uneg ti opisina ti mayor. Ti ammo kidi no may saak nga kasarita na. Ngem saan kabsat? Umisu ti balikas ti kabsat ko nga mga opisina iti munisipyo metlaeng. Nga adda pwede iti sabsabali nga napan na nagkisaritaan. Sangapulo kami nga na miniting ti mayor iti daydi agundaway manong Roberta. Agyaman akta pinatgan nyo ti awis ko kada kayo. Amuyo mapadaanan ti basing kawel ti politika, iso nga. Kaya't kung adda digiti tao nga, makita nga gapu ka ti lugar, saan lang nga dito yung sentro, no, digiti awaway, nga makita ti tao nga kadwami nga, mangi kampanya iti anak ko. Amuyo met siguro detan, gapu ta, naibagak ka digiti nagkidawak nga, umay kayo. Simungbat kami nga wen. Dito'y nga, nagdamag ti mayor, sino ti nalaingag maneho kada kayo? Kinitanak ti mayor gaputa masansani na makitkita na no mapmapangkubalunan ni tatang. Si Carnold, amok nga mumti agmaneho gaputa makitkita ng agmanmaneho ka ti orean niya klase ti lugan. Ay, amok aser, sungbat ko, asinupay. Adda pa'y upat no diket lima nga nangitayag iti ima na nga amu damit ti agmaneho. Nasayat no kasta. Saan mitunay nga ito ti barangay ti munisipyo tayo? Siguro makaumanayen ti lima aging gatinnem nga lugan nga mausar. No kaspagarigan. Adan tumet diri sa balipay nga lugan di ti pada na nga kandidato. Si Arnold ti kayat ko nga mangimaneho iti anak ko. Amuna ti agmaneho, ngem awal lakas iti adda ti driver na kasi mabannog, nga agsursur. Amu tayo meten, nasuro ka makabulan ti kampanya, ano kas pagarigan. Ay,
Owen sir, pakaidayawa ka sir no, siyak ti pilio. Talkik ti amam. So nga, rebeng namit siguro nga talkin ka, Arnold. Aramidik ti amin na kabalinak sir. Kinunakon manong ta, anya nga rudpay ti sungbat ko, kit napasubo akon no pay. Edi rabi nga pampanunutik kita dakit-kid tiriknak. Nga makitinulong wenno, agbalin nga, kadwada para iti kampanya. Dito'y kabsat nga, napusgan ti kada may sakada kami nga muna ti agmaneho. E dinto nga dagiti daduma kita damit na ipakumit kadakwada at trabaho. Talaga nga naalikad ti agdama a mayor no panagplano seknan kadagiti addang iti politika. Dayta ti panagriknak Manong Robert. Tatang at akadwana nga sabsabali nga babae nga imet da ti merienda. Dito'y nga naisem kami Manong Robert gaputa aggapupay ti kabangiba nga syudad ti meriendami. Iti maysa nga dakkela fast food chain tinaggapuan na. Nagmerienda kami nga rod nakigiddan ti Apo Mayor ken ore da tatang pakaremanan ti kakadwana nga napannaggatang kariti meriendami. Nagbalin kami nga naragsak. Ado di kiti mangibaga nga, saan da nga maabak? Awan ti mangabak kadakwada. Madlaw mo nga, talaga nga, naindaklan ti suporta wenno panang namnamada, iti panang pataray ti mayor, iti mismo nga anak na, Manong Pao. Nagyaman tayo ka dito sumaganad. Thank you very much kani Ma'am Evelyn Pablo Acosta iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Pagyamanan tayo ni Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano iti Bangi, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kani Mr. Elvis Panabang ken Mrs. Mercy Panabang iti Pearl City, Hawaii. Ni Mr. Onofre Dirupan manipod iti Waianae, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North, Lawag City, Lauden, ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, agserbi nga si pupudno kada kayo. Manipud pa nakaplano agingga nga malpas ti kayo patak dire na pasdek, TMT Construction Company ti 48A Kabungaan North, Lawag City, kukwa imatbatunan ni Honorable Pastor Telwin Tapawan. Di Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street diti Siyudad Tilawag. Ada-anda ka diti lalay nga aircon technician tapno ornosen dati problema ti aircon ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center kukwa kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik-nain nyo di bagiyo ket yung i-konsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Daytoyen tinururan iti gisem kaniti daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto alanga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksit iti data, ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo alugan nyo iti na kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aginggan iti kabarwangan na modelo inda atensyonan.
Narod ka kailan, mapantayon, iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan niya pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration, iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Naulit-ulit di iti meeting. Saan pagit din iti munisipyo ti pagtataripnungan mino di iti mismon nga pagteengan ti Apo Mayor. Iti mesa nga taripnong wenno pa nagmi-meeting mi manen, ditoy nga addan ti anak ti Apo Mayor. Ti konsehal nga patakderen wenno patarayen na kas mayor. Ditoy nga pinaggamam muna kami iti anak na. Ito ni Arnold. Ni Arnold ket anak ti mesa ka riti empleyado iti opisina. Ti messenger tayo. Isu ti pusgak nga mangimaneho ken ka. Kabisadok deting ubing. Amuna ti pasikot-sikot iti pili tayo. Among mamin Arnold, saan meta di makkel dito iti anak ko? Nagbasa iti Manila, ket salay may dito iti pinagkandidato kon nga konsehal kapag plinano ko iti panagretiro. Bueno pa naglipas ti term ko nga iso ti sumukat. So nga medyo adda diti sa mga lugar. So nga sikat ti pinilig gaputa asidig ti pamilya iti pamilya. Amok nga no kasano ti panangisakit ti amam, ti inam, ti dua kakabsat ko, uno kakabsat mo kanya. Ket kastamit kagbali na panangisakit mo iti anak ko. Ay, uwan sir, apikit din na saan. O sige. Nagtimek ti konsehal nga anak ti mayor. Mabaling ka di Arnold nga manipo dita ket mangrugikan nga kas mangimaneho kanya. Ngamin ket adda digiti papapanakon nga pakauawisak kas agsarita, guest speaker, mapuypuyatak. So nga kayat ko nga addan ti driver ko. Wala sir, apikit din niya saan. Kinunak. Manipo dita, bueno yung tunubigat, mangrugikan. Kaya't ko nga, nadalus ti arwaten ti driver ko. Saan ko nga kayat nga, namildot wenno narugit. Kinitanak. Awan met siguro ti pamilawan na ti arwat ko, Manong Robert, gaputa,
eng kakaubingak ti medyo nalinis nga agarwat. Malaksid laingen no, adda kiti espiritu ti arak nga, makatkatayak ti t-shirt no, pasaray may isbuak ti saka. Ngayon di agundaway ket preskong preskoak. So nga nagkariak ket kinunak, bayan nyo sir ta, gumatak to ka digiti bagbaro nga t-shirt no arwatek, pakiramanan sapatos. Tapno saan niya digiti daan, no pay nadadalusmet digiti arwatek. Dahil taman ti kunak, kinunana. Kinaot na ti wallet na iti likod, Manong Robert. Ket nang yawat kanya kiti kantidad, 5,000 a pisos. Sakbay nga gawid ka, dumagas kang karili mapan mo nga paggatangan. Igatang mo dito 5,000 pesos. Mabalinin na pangrugyang. Ket kayat kung ito nubigat, makitak nga baro, ti t-shirt, pantalon, keng kastamit din sapatos mo. Tamang rugi kanton. Ada ti papananta nga may sa barangay, ento nubigat. Yamin ket adda ti nangawis kanya. Agpakasarda sa anak met kiti nga mga anak ta, o bingak pay. Ngem, kayat da nga, may saak ka digiti kang runana sa nga ilida. Sige sir, sige. Kinunak, sige mabalin mo ti agawid no mapanaggatang. Kinunana, dito'y nga ruden Manong Robert, nga pimanawak ka. Surat ni Arnold, di mo yung sampegong daway, agyaman tayo ka dito sa maganan. Thank you very much, Dr. Alan Taylan. It is St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much, Idi Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawag Street, Lawag City, babayin ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo ba, Idi TMT Construction Company, di 48A, Kabungaan North, Lawag City, babayin ni Honorable Pastor Telwin Tapawan. Agyaman tayo ni Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Mr. Onofre Durupani, di Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Elvis Panabang, ken Mrs. Mercy Panabang, iti Pearl City, Hawaii. Ni Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta, iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Kuati napintas nga pinangikuati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna.
Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no ka Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no ka Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso ko na Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kadigiti rugit DJ air conditioning system ket at dakkel tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Basa dito surat ni Arnold, ada dito may sa panawagan papakabsat king kikigim. Siguro dito agpampanawagan na pagkamalyan ng asyak dito birbirukin na. Gaputa kanagan kami maki. No siya sino man apo ti makamam mo ken ni Robert de la Cruz or Roberto de la Cruz. Saan niya siya apo gawin ket dito sapsapulen dito may nga pagayam nga classmate na ita Ilocos Norte National High School ket taga sentro ti syudad ti Lawag. Dati kano agnanay diti Bintar Road diti punkto diti mapan iti Provincial Hospital or former Land Transportation Office agagayem ken kamsat. Sapsapulen na ka diti classmate mo nga DJ Estados Unidos nga ni Marcia Bunuan. Marcia Bunuan. Namamuyo man apo ni Mr. Roberto or Robert de la Cruz kanagnagang ko unay-unay so nga siya siguro ti sanay bagana pekit di nga ati amuna na i-empleo iti may nga radyo diti gapwak nga radyo gagayim kay kamsat ket saan ko na so nga nagipat patuludak ka iti pictures ko idi adak pay lang iti estasyon ti radyo ti Bombo Radyo Lawag gagayim et siguro kanagnagan mo mabalin nga tulungan nak nga mangsapul kunana jak mo no anati so no amuyo man apo pangaasyo man i-contact yu tinumutibiyang or iti programa tayo ti ENR online tatulungan tayo dito kabsat nga mangbirbiro ka dito classmate da dita Ilocos Norte National High School maybe kunana iso na ket 61 years old din kunana ket po nalakay unay nga edad ko kunakmet agagayim ken kakabsat so Roberto de la Cruz or Robert de la Cruz agagayim ken kakabsat diti sapsapulen ni Ma'am Marcia Bunuan nga classmate da apo dita Ilocos Norte National High School. Kaya di makasangpet agi di balay, dito'y manen niya. Agawis di iti gagayim ko. Ngem gapu iti karik, iti agpaydasi gamayor, saan ko ida pinagustuhan. Nakakilkiljoy kami Arnold, dati-dati. Nataray ka no, awisan da ka. Ngamin ket, at dati pagtrabaho akon, ken mangrugi ako ninto nubigat. Ngem di kayo madanaga no, at iti 200 pesos gatang yulatan iti inumen nyo. Da kayulatan ti aginom. Talaga? Kinuna ti maysa? Wen? Pikit niya saan? Sa bali ka na. Adad na nga bimak nang kan. Kinunada? Sige mapang kayon. Pasensya na. No addan to bakasyon ko, isunto ti panagsasango tayo maneng kagiyem. Nagalaludoy da nga pimanaw ng makitak tiragsak da tinted ko a 200 pesos. Simre kakmet din iti balay may sa akmanen gapon dati ti trabaho diti so amin nakabalay ko. Dito'y nga inukag ko diti inatang ko nga arwatek. In padas-padas ko idakit in sarmi-sarming kupay manong Robert. Wen kabsat,
naragsakak gabutan na ikanak iti kantidad nga pinaggatang ko karig iti lupot ko. Ngamin ket isulat na ti umuna sumangpet. Ngamin ti may sa kariri kabsat ko nga gubisina met iti gobyerno ket adda pela digiti dagas-dagasan na wenno kakakuyog na nga gagayem na. Arnold, kento no bigat ket ti kano pang dagasam ken ni tagpayda si gamayor ket eje balayda saan kanton ngam umay ti munisipyo. Ay, uwentatang mapangkunto dagasin sa tiyay. Tila problema itakit. Saan nga nasaya at tiguma di motorsiklo nga susarek? Apen nga saan na nasaya at ako nam? Kalbon tiguma na tatang. Kit gumatang ka ay tiguma tapasukatam. Timet ladda ita nga pakaus-usaran di ita motorsiklo. Mangkit kanto mampelang aragtang. Kinunak. Nupay addamet pela tinabati ti kwartang ented ti agpaidasi gamayor. O sige. Ikang kanto ito nubigat. Saan ka na makagatang ita? Ito nubigat kang gumatang no malpas ti lakad yo iti imanehwam. Uwen tatang. Nang ti amak Manong Robert. Ket dita nga napalalo ti ragsak ko gabuta adda basit igem ko a kwarta. Malaksi diti ented ni tatang kita dapay ti napatdak itinted ti agpaidasi gamayor nga paggatang ko ti arwatek. Simrekak manen iti kwartok, Manong Robert. Ket dita nga pinanpanunot ko ti naibaga ti manehwak nga pagturungan mi kabsat. Ibasa deti surat ni pagayam tayo nga Arnold iti detingal daw. Kahit mga ipakada apo nga ito nubigat ang mga antasan nga may danon iti programa gabuta iso apo ti grand opening dito maangay nga palarong pamasko babayan iti city government ni Maki dito kadwa tayo apo ti technical control iso na ti skate chairman dito barangay mi ket iso na ti mangkuyog kariri players para iti dito opening parade ti palarong pamasko gagayem kaabsat oras ti alauna may tapat ka ti oras tayo ya so nga kikita tayo apo ito no Miyerkules para iti panangituloy iti surat ni Arnold dito di bagayem yon ni Robert de la Cruz iti technical control SK chairman Maki Paulino Agustin agyaman kam ting kay panagdingeg ken panagbuya. Pinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapatap no umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Ti napalabas.